And now it's time for our guest speaker for the topic using TinkerCAD to explore green city. Now we meet with the Mr. Terence Cat, our guest speaker, product manager from EdMaker. Hello, hi everyone. Hi. Good morning. Good morning. Good morning. Okay, my name is Terence. And today I will be sharing about using a very special software, TinkerCAD, in our classrooms. So I will start my presentation, and at any time at all, if you have any questions, please feel free to type in the chat window. If you need me to slow down, you can ask me to slow down also. I'm okay with that. And I think we will also have a translator to help to, I think Kru will also help to translate some of what I'm saying. So thank you, Kru. I will now share my screen. Okay, so a bit about myself. Give me a moment. So today's sharing is about using TinkerCAD to explore green cities. Okay. A little bit about myself. My name is Terence. I'm currently a product manager at EdMaker. I was previously teaching primary and secondary school. And I was also working in the Singapore Ministry of Education. อาจารย์เขาเป็นคุณครูชั้นประถมและมัธยมใช่ไหมครับทำงานให้กับคล้ายๆสปท.ของประเทศสิงคโปร์ครับ A little bit about EdMaker before we begin. So my company operates in maker education as well as educational technology. We were founded in 2016 with our headquarters in Singapore and offices in India and the US. Currently, a lot of our work is in teacher professional development, especially in how to use technology in education. We also run student workshops as well as do makerspace consultancy in Singapore, Southeast Asia, and recently the world. Could you please open the full screen? Somebody suggestion. Okay, sure. ก็นี่ก็จะเป็นอาจารย์พูดเกี่ยวกับ EdMaker นะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับประสานกับ Maker Education แล้วก็ EdTech นะครับก่อตั้งในปี 2016 ครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ที่ทำการอยู่ที่ประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ทำงานนะครับร่วมกับนักเรียนเกือบ500,000 คนนะครับแล้วคุณครูประมาณ 11,000 คนแล้วก็ทำงานร่วมกันมาแล้ว40 กว่าประเทศนะครับก็หลักๆก็จะเป็นการให้คำปรึกษานะครับการพัฒนาวิชาชีพของครูนะครับการออกแบบคอนเทนต์แล้วก็การทำงานเวิร์กช็อปกับนักเรียนนะครับแล้วก็ยังเป็นอาจารย์เขาเป็นที่ปรึกษาของMakerspace ครับ This is what we will be covering for today. I will be introducing everyone to TinkerCAD through a short flag making activity. Then I will share a bit about one of our lesson plans, which will give you an idea of how you can use TinkerCAD within your classes. Okay, just a quick, maybe oh, sorry. Yeah. Good job. อันนี้อาจารย์ก็จะเป็นหัวข้อของวันนี้นะครับ45 นาทีแรกอาจารย์ก็ได้นำเกี่ยวกับ TinkerCAD นะครับการสร้างธงชาตินะครับโดยการใช้ตัว TinkerCAD นะครับในการสร้างทำธงชาติแล้วก็การออกแบบนะครับ TinkerCAD แล้วก็การใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับในเรื่องของแผนการสอนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเนื้อหานะครับในการสร้างสังคมสีเขียวนะครับอาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับการสร้างสังคมสีเขียวการสร้างเมืองครับ
อีก30 นาทีนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นช่วงถามช่วงตอบครับ Before I start, I would just like to ask everyone, before today, have you heard of TinkerCAD? 1 for yes and 2 for no. Can you key into the chat? So before today, คุณครูเคยได้ยินมาก่อนไหมครับ TinkerCAD อะครับถ้าได้ยินเคยได้ยินพิมพ์ 1ถ้าไม่เคยพิมพ์ 2ครับ okay. I know today. Yeah. Okay, thank you. All right, so I think we are going to be exploring something that's very new, but I encourage everyone to keep an open mind, and I will be here to guide everyone through the process. Okay. So right now, I am going to ask everyone to log into TinkerCAD. I previously asked everyone to sign up for an account. So if you have already signed up for an account, I would like you to do this. When you go into tinkercad.com, I would like everyone to click on login. Can you see my screen that is showing TinkerCAD? Yes. Okay. คุณครูเข้าล็อกหรือยังครับล็อกอินเข้ากันหรือยังครับส่วนมากครับหรือว่ายังอ๋อมีแล้วนะครับครูเกียกคนเดียว Thanks. Then I want everyone to log in, right? I'm gonna do the same thing too with my username and my password. Okay, so to show you the functions of TinkerCAD, I'm going to show you by creating a flag. All right, I want you guys to click on new under your designs. You should see your designs. And then click on, stop for a while อาจารย์ครับคุณครูทุกคนเข้าถึงหน้านี้หรือยังครับตอนนี้ถ้าอยู่หน้านี้แล้วกด 1ให้ผมหน่อยครับผมจะได้บอกให้วิทยากรไปเลย so I want to make sure that they are catch up. Okay, got it. I have them type 1 if they are ready. They are at the same page. โอเคนะครับแสดงว่าส่วนมากนี่ลงทะเบียนกันแล้วใช่ไหมครับเนาะโอเคนะครับแล้วท่านอื่นลงทะเบียนเรียบร้อยใช่ไหมครับถ้าอยู่หน้าเดียวกันแล้วผมจะให้วิทยากรเริ่มเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราได้เรียนรู้พร้อมๆกันเป็น step by step จะได้ไปพร้อมๆกันครับ Okay, I think most of them have registered already. Okay. Thank you, Kru Tong. Thank you so much for helping to keep things on track. Okay, so if you're already registered and you log in, Kru Tong, are most people on this page? Okay, Coach Jia had sent the link to the chat box yesterday. Yeah, all of them might be signed up already. Got it. Okay. So I want you to when you open your own TinkerCAD window, you should be able to see this. I want you to click on new. ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ Okay. When you click on new, you should see a screen that looks like this. It won't have the flag, but you will be able to see the rest of the screen. ถ้าคลิกไปแล้วจะเจอธงชาตินะครับตรงที่ flag นะครับตอนนี้คุณท่านทันใช่ไหมครับโอเคครับพอกด new แล้วกดอะไรต่อ Mr. Thailand
when they click new, so what's button that they have to click? Let me do it again. ดูอีกรอบนะครับ You can go to they're supposed to click new over here. Are you able to see it? So hi everyone, I will jump in for a moment. ถ้ากด new แล้วจะมีสกรีนใหม่ที่มีมุนกับบอร์ดเปล่ายังไม่มีธงชาติแต่ว่าตัวอย่างของคุณ Terence มีธงชาติแล้วแต่ว่าสำหรับ user ที่แบบกด new ใหม่ๆจะมีบอร์ดเปล่าๆเฉยๆครับแล้วก็เสร็จแล้วคุณ Terence จะอธิบายต่อไปโอเค I'm done Thanks, Mark.ไม่มีธงชาติเพราะว่าสมัครใหม่ครับแต่ของคุณ Terence เขาสมัครไปแล้วเลยครับ Kutong, can I have an idea of if people are stuck on a certain window? มีปัญหาเกี่ยวกับ Windows หรือเปล่าครับ The fact is show below the fact that show below on the screen if it mean that you have done already, right? It is your work, right? Yes, all of this is my work. So ใช่ครับเป็นงานเดิมของอาจารย์ครับเป็นงานเดิมของอาจารย์ครับ so they won't be able to see these at the bottom. They should be seeing a blank. ถ้าเราเข้ามาใหม่ตรงนี้จะว่างหมดเลยครับไม่มีอะครับโอเค Okay. Sorry, on my screen, if I click new, I can see create new first 3D design or Yeah, that's right. something. 3D design. Oh, so click that circle, right? Yep, that's right. Oh, It's, that's not new, circle, and then that's square. a little oval thing. Say 3D design. Do not click the circuit or code blocks. Click the 3D design. Oh, so click the square that create your first 3D design, right? Yep, that's right. Ah, okay. So once you Okay. click it, it should lead you to a screen that looks like this. Okay Ah. ตอนนี้ทุกท่านทันนะครับครูเกียกทันแล้วนะครับโอเค ถ้าทุกท่านคลิกไปที่ New จะมีสี่เหลี่ยมซ้ายมือนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมว่างๆแล้วก็มีเครื่องหมายบวกให้คลิกลงไปจะเจอหน้านี้ค่ะ กด 3D design เลยครับ ถ้าท่านใดเจอหน้านี้แล้วเขากดหนึ่งให้ทราบหน่อยนะคะโอเค got it Thank you. Okay, so this Okay. is your screen that you will be designing using a screen like this. Okay, the first thing that I want to share a little bit is about how to create how this user interface look like. So this is a screen. There are a few parts to this screen. The first part is this section. Actually, you know what? Let me. อาจารย์เคยแนะนำเครื่องมือนะครับ You will be able to rename the project title at the top. อันนี้ There is ชื่อเรื่องของเรานะครับ There is a copy and paste menu over here where you can copy and paste different blocks. copy แล้วก็วางครับปุ่มนี้ We will be able to change the perspective and the view of your workspace on the side. อันนี้เป็นมุมมองนะครับเมนูมุมมองต่างๆครับ There are different shapes and symbols that you can pull into the workspace. อันนี้ก็เป็นขนาดนะครับเป็นเชฟต่างๆนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ครับ You'll be able to import, export, and share your creations. อันนี้ก็จะเป็นการนำเข้าการส่งออกการแชร์ข้อมูลครับ And these are the basic features of TinkerCAD. Okay. Now I'm going to show everyone how to create simple objects in TinkerCAD.
ได้เป็นการแสดงเครื่องมือง่ายๆนะครับ ในการใช้งานนะครับ On the right hand side of the screen, you can see different shapes. I'm going to pull a shape called the box into the screen. ดึงมาเลยครับลากมาวางได้เลยนะครับ When I pull the box onto the screen, you can see that a box also appears on the work plane. I can zoom into the work plane using my mouse wheel or using my trackpad if I'm using a laptop. สามารถขยายได้ครับ ให้มันใหญ่ได้ครับ โดยการใช้เมาส์ของเราครับ I'm able to also rotate my view of the plane by pressing Control and then scrolling. So press Control and then you can scroll. กดปุ่ม Control นะครับ กดปุ่ม Control สามารถหมุนได้ครับ ถ้าเรากดปุ่ม Control ครับ Doing so allows me to see the object from different perspectives, from on top, the side, and even the bottom. สามารถเห็นได้หลายมุมมองด้านข้างก็ได้ด้านบนก็ได้นะครับ ดูได้หลายมุมมองเลยครับ This is very important when you're working with three-dimensional objects. อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการดูของ 3D นะครับ 3 dimension ครับ Now I'm going to share how to resize. I'm going to share how to do what I call the 3 R's. Resize, rotate, and raise. First, resize. If you see one of these 4 squares, you can grab on them, change the dimensions. เราสามารถขยายได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ You can also key in numbers to change the size of the square. For example, if I put in 50. หรือว่าใส่หมายเลขไปเลยก็ได้นะครับ ใส่เป็นตัวเลขไปเลยก็ได้ Next, rotate. I can rotate the square amongst all axes. I can rotate it this way. สามารถหมุนด้วยก็ได้นะครับ I can also rotate it this way. หมุนเป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้ครับ หรือว่าหมุนเป็นวงกลมอย่างเมื่อกี้ก็ได้ครับ Sometimes you may need to rotate your perspective by pressing Control and pivoting before you can rotate or resize the object. I'm going to give everyone a few moments to play around with the 3 R's. I want you to pull a cube, a box, into the workspace. Try to rotate, resize, as well as raise. So sorry, the raising is the last one that I haven't mentioned. Sorry. To raise the object, there is a little cone at the top. You can pull the cone, and what this does is to raise or lower the block from the workspace. ครับตอนนี้อาจารย์ก็จะให้เรานะครับดึงตัวกล่องเนี่ยไม่ลงมาในพื้นที่ในการทำงานนะครับ แล้วให้เราเนี่ยลองปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดหมุนลองหมุนแล้วก็ลองปรับขนาดแล้วก็ลองยกขึ้นยกลงที่อาจารย์บอกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้เวลาเราในการทำนะครับ Now I'm going to give everyone a few minutes to pull a block onto the workspace. It can be any shape that you choose. Try resizing, rotating, as well as raising the object. How to know about the size on tool menu? How to know about the size on the tool menu? Oh, tool menu, okay. You can click one of the corners and then it will give you the sizes.
Is it centimeter or feet? Currently it's in millimeters. All right. Yeah, but you can change the dimensions. All right. You can change it at the bottom over here. มันจะมีปุ่มอยู่ข้างล่างครับเราสามารถปรับได้นะครับจะให้มันเป็นมิลลิเมตรอะครับอาจารย์ให้เวลา 2-3 นาทีนะครับคุณครู 2-3 นาทีในการเล่นนะครับคุณครูลองทำครับ 2-3 นาที Can we randomly one of the participants to show their Yeah. work? Yeah. Can I have maybe we can have a volunteer Yeah, to yeah, show maybe their work and how they resize 1 or 2 it. minutes to share on the screen อาจารย์ครับเดี๋ยวให้เป็นเวลาประมาณสัก3 นาทีนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับสุ่มขอสัก1 ท่านนะครับเนาะ1 ถึง 2 ท่านก็ได้ลองมาดูผลงานว่าเราสามารถหมุนได้ไหมเราสามารถปรับขนาดได้ไหมเราสามารถยกให้มันขึ้นลงได้ไหมนะครับโอเคนะครับอาจารย์มีสีดำเหมือนฉากบังหน้าเพราะเหตุใดครับ Kru Tong, I'll leave it to you to decide when might be best for people to volunteer. Or do you think they are okay to share now? I think they are okay. I think they are ready. So Can then we have a can volunteer? yeah maybe I have a volunteer in my mind. Kru have a volunteer in my mind. He is very best participant ever. He joined our workshop every Saturday. Kru are you ready? Can I ask about the chain, the measurement about the for the millimeter to the inches or the other measurement? That's a great question. Currently, I think there is only the option to change for millimeters. We cannot, I don't think there's a way to change it to other dimensions. I might be wrong. I'm not an expert on TinkerCAD, but currently you can change it to from millimeters. Let me check and I'll get back to you. I think we have a question on lifting it up, but I will address that after we have seen the demonstration. Can we have a volunteer to show a group of people? I have example. I can Great, share. Mark. Yeah. Okay. So I went to more than shapes. Wow. I saw over in the corner that over here, I see basic shapes and other things. So I started with this square. And I was able to change the shape, make it higher. I was able to resize it. I was able to move it around, and I also changed the color. Then I saw over here from basic shapes, I got curious and I saw me sat, me character, me krung, me hardware, electronic, me structure, me ภูเขามีอะไรแบบนี้แล้วก็เลือก creature แล้วก็เล่นกับ creature ต่างๆด้วย I chose elephant and it started very, very, very large when you choose it first. So then I changed the shape a little. I changed the shape of the cat just to play around. Yeah. So there's my example. คุณมาร์คหมุนได้ไหมหมุน object ได้ไหมหมุนช้างได้ไหมครับหมุนตัวช้างได้ไหม Rotate. Yeah. Yes. Let me choose. I think you press this little arrow that's red. ที่เป็นสีแดงหมุนได้ Wow. Exactly. Yeah. คุณมาร์คยกได้ไหมยกขึ้นยกลงอ่ะ raise off and raise it up บ่ฮู้เหมือนกันเดี๋ยวต้อง บ่รู้เหมือนกัน Also, they wanted to know, can I lift it? And I Yeah. think, So Mark, yeah, the code. That's right. That's the code. นั่นแหละครับ
ยกขึ้นเลย raise Oh, it the up. arrow. Yeah, if you click on it and then you ได้ lift ไหม it, ยกขึ้นเนี่ยครับ you can even put it down for the Ah. the elephant to go down. ข้างล่างด้วย Okay, so let me rotate or change my perspective. Yeah, look at that. อืม Yeah, so now the elephant is below the plane. So that little arrow right there, that makes it lift. Okay. I think we have a question on changing the color. So currently, Mark, if you see the if you click on the color, what can you see? For the animal, oh, many different kind here. So let's change it to a purple. Yeah, you can change it to a purple elephant. And change it to a gray, green, orange. There you go. Yeah. There we go. I Oh, and think it has a shadow too. That's nice. kids will love it. Yeah. thank you คุณ Mark very wonderful very wonderful We have a And- question on the tool for the group of people. What does that mean? I just want to make sure I get all the questions. What is the tool for the group of people? คุณเกียกพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ จะให้ถามอะไรอ่ะ ครับโค้ดอ๋อ I think I would like to ask about this TinkerCAD. What which the group people for the use TinkerCAD? Ah, or the target okay. group Yes, you want to know the target group yes. How to group different things, right? So let's say I have 3 men. Oops, a moment. Rotate. I delete my block. I select by dragging and I do a lasso. I click this one. Group. And now I can treat all of them as the same. If I want to make them taller, I can do that. Shorter, like dwarfs. Yeah. Or you can raise them on and below the plane. Yeah. I hope that answers the question. Okay, so now I'm going to go spend a bit more time talking about a bit more advanced concepts. I'm going to discuss I'm going to talk about duplicating, grouping, and aligning. ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำซ้ำการจัดกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ So let's say I have elephants, because I really like Mark's elephants. The elephant is huge. I want to make it smaller. If you want to resize, by the way, if you want to resize and maintain the proportions, you should press Shift and then drag the resizing. This is holding Shift down, but if I don't hold Shift, then my elephant will be skewed in terms of the proportions. อันนี้คนเก่งคอมได้รู้นะครับกดชิปค้างไว้แล้วก็ขยายนะครับเนาะมันก็จะรูปมันก็จะอยู่ในขนาดเดิมอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมันก็จะใหญ่เท่าเดิมในขนาดเท่ากันเงี้ยครับ Duplicating helps to maintain the changes that you just made. So let me give an example. If I duplicate the elephant by pressing Ctrl D or Command D if you're using a Mac, I can make the elephant bigger, and then every time I press Ctrl D, it becomes bigger and bigger. อันนี้กด Ctrl D ใช่ไหมครับกด Ctrl D แล้วก็ลากวางแล้วก็มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเหรอครับกด Ctrl D แล้วก็ลากออกมาวางเลยอย่างนี้ครับ I'm going to demo again so that everyone can look. This is the elephant that I duplicated. คือการทำซ้ำครับก็คือการ copy นั่นแหละครับ I drag it, make it bigger, and then press D again. I get bigger and bigger elephants. And all these elephants are going to be the side over here. So now I have a whole row of elephants.
The next thing I'm going to share is on grouping, right? Again, if I have multiple elephants and I want to move them together, right? I can select them. I think I mentioned this just now, group. And then all of them, I can move them as one unit. อันนี้การจัดกลุ่มนะครับ การจัดกลุ่มให้มันอยู่ในเวลาเราลากไปที่ไหนเนี่ยครับมันก็จะจัดกลุ่มอยู่ด้วยกันเนี่ย The last thing I'm going to talk about is align. So this is helpful when you're trying to be a bit more precise. For example, let's say I want to put in another animal, right? I want to put in a mouse, for example. That's a huge mouse. Let me resize my mouse to make it smaller. Then I duplicate so I get a few mouses. I have all these mouse all the way here, but I want them to be aligned with the elephant. What I will do is I will select all. I will click on this one, align. And then I can click. If I want everything to be aligned along here, if I want the mouse to be over the elephant, right? And note that you can undo by pressing Ctrl Z if you did something wrong. So that's what I've been doing. อันนี้คือการจัดให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับการจัดให้มันอยู่ระดับเดียวกัน I'm going to show the align tool again. Let's say my mice are all the way here. I can select everything. And then I can click align and make sure that everything is aligned at the bottom, right? On the top, yeah. Okay, so now that we have, the last thing I want to teach, which is a little bit more advanced, right? Let's say I only want the head of the elephant, right? I'm going to grow this elephant a little bit more. Let's say I only want the head of the elephant. I don't want the body, right? I can actually hollow out the head of the elephant. How do I do this? อันนี้อาจารย์เคยทำฝูงช้างให้ดูนะครับ And click a basic shape. Let's say I want it to grow, I want it to cover the elephant. Then what I'll do is I will put the basic shape on top of the elephant. Make sure it covers what I want it to cover. And then I will make it such that it changes to a hole. Now, what do you think will happen if I click this change to a hole? Does anyone have any ideas? What do you think will happen when I change it to a hole? It will cover an elephant, I think. Let's see. Huh? Okay. So let's say the elephant is currently in the box, but it's not hollowed out yet. What we have to do is to select both and then click on group. So now we have an elephant whose head is showing. Now its backside, its butt is still showing. So I want to make the cube. I want to click and I want to ungroup and make sure that the cube is actually covering its tail. So I click on the cube. I make sure the cube is covering its butt. I select both and I click on group. Now, you see that
As a result, the elephant only has a head, right? And this is interesting because that means that you can pick another animal and you can give it the head of an elephant, but the body of, say, a lion, right? ตอนนี้อาจารย์เขาก็นำทำกล่องมาครอบให้เราดูก่อนนะครับเอากล่องมาครอบเสร็จแล้วปุ๊บก็จัดกลุ่มนะครับพอจัดกลุ่มเสร็จแล้วปุ๊บก็มันก็จะเหลือแต่หัวของช้างเนี่ยครับมันก็จะเหลือแต่หัวของช้างอันนี้อาจารย์เขาสอนเรื่องการจัดกลุ่มแล้วก็การตัด Could you please try again with the lion? Sure. So now let's say I want to do the opposite, right? I want to keep the body of the lion, but I don't want its head. So I want to take its head off. ตอนนี้จะเอาหัวออกไม่เอาหัวนะครับ Basic shapes. Pull a basic shape in. Now I have to think, right? What shape best will cover the lion's head? I think that more than a cube, a cylinder may cover the head better. ไอ้กล่องตัวเนี้ยมันจะไปปิดทางหัวนะครับหมดเลยนะครับอาจารย์ก็เลยเลือกกล่องนี้นะครับแทนที่จะเอาบ็อกซ์ตรงนี้นะครับ So because of that, I am going to create a cylinder. I'm going to rotate the cylinder a little bit. And I'm going to make the cylinder dimensions more accurately represent the lion's head. Oh, sorry. อาจารย์ก็หมุนกล่องตัวนี้นะครับหมุนได้นะครับ Give me a moment. Sure the cylinder is big enough to cover the lion's head. ให้มันใหญ่พอนะครับที่จะคลุมทั้งหัวของสิงโตครับ We also want to make sure it's accurately covering the lion's head from all around, right? So this is going to take a little bit of patience. ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะครับ If you are confused, you can always go back to the home view by clicking on home. Now I'm going to do the opposite. I'm going to make it such that the cylinder is fixed. And I'm going to move the lion. I'm gonna change the cylinder. And I'm going to move the lion's head instead. ถ้าเราอยากรู้ว่ามันควบคุมหรือยังแล้วก็เลื่อนที่ตัวสิงโตก็ได้ครับเราจะได้รู้ว่ามันกล่องที่เราสร้างมันพอดีกับตัวสิงโตไหมแล้วเราต้องขยับที่ตัวสิงโตดูก็ได้ครับ Okay. I think we're almost there. So we got it. So now that we see that the lion's head is totally in the cylinder. Oops. ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วครับ See from all dimensions to make sure the lion's head is stuck in the cylinder. หัวของสิงโตก็ติดไปอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วครับ Change the cylinder to a hole. ก็กดปุ่ม cylinder to a hole เลยครับ Select both the cylinder แล้วก็ and ครอบไปเลย select both the cylinder and the lion. Then we group it. แล้วก็กด group. And now we have a headless lion. And now we have it's not perfect, but we have something that looks like a elephant's head on top of a lion. อันนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหัวเป็นช้างตัวเป็นสิงโตครับ
And the beauty of this is that with a 3D printer, a student can actually print these objects or these creations. ก็สามารถทำไปเป็นปริ้น3 มิติได้ไงครับอันนี้ปริ้น3 มิติได้เลยครับ There you have it. So I hope that this gives you a brief understanding of how there are different functions in TinkerCAD. This last function, which is the hollow out function, is very useful, but can be a little bit more tricky to master. เดี๋ยวอาจารย์จะสอนเครื่องมือตัวสุดท้ายนะครับเครื่องมือเรียกว่าhollow out นะครับเป็นตัวเจาะครับเป็นเครื่องมือใช้ในการเจาะครับ At this point, I wonder if there are any questions. ตรงนี้มีคำถามไหมครับ ตรงนี้ทันไหมครับ ตรงนี้ทันไหมครับ ถ้าทันกด1ครับคุณครูทันกันไหมครับถ้าทันกด1ให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวคุณครูมีข้อคำถามไหมครับ ตรงนี้ได้นะครับ อธิบายตรงที่มันตัดคออีกทีอะค่ะตัดตรงคอ Sorry, I need to step away from my laptop for a while. Can you give me 1 minute? I'll be back in like 30 seconds. Sorry about that. โอเค Yeah. ครูมาร์คครับครูมาร์ค Yes คุณมาร์คอธิบายหน่อย ครู ค่ะ มาร์คอธิบายได้ไหมตอนที่ตัดคอเมื่อกี้ครับตัดคอที่ไอ้กรุ๊ปเมื่อกี้ครับ คุณนับทันไหม เหมือนไม่มี control ของสกรีนแต่ว่าอาจจะพยายามอธิบายครับช่วงที่ตัดใช่ไหมครับ ใช่ครับ เหมือนว่าสเต็ปที่1คือเอา ที่ตัด shape ให้เหลือแต่หัวครับ เอา basic shape ก่อนแล้วก็ใส่ basic shape ข้างบนสถานที่ที่อยากจะตัดอันนี้เป็นสเต็ป1สเต็ปที่2คือกดอะไรนะกดไม่ใช่สีแต่ว่าเป็น hole ที่เหมือนสีเทาใช่ไหมครับดูเหมือนมี2 option ที่1คือแบบเลือกสีแล้วก็ option ที่2คือตัดใช่ถ้าดูแล้วมี shape ใช่ไหมครับแล้วก็มีสีแล้วก็มีตัวที่เป็นสีเทาใช่ไหมครับ สีเทา ต้องกดสีเทาเนาะแล้วก็สเต็ปที่3คือกดบัตเทิลที่ group ให้มัน group กันถ้า group เสร็จแล้วจะตัดเลย Hi Terrence they were just asking to hello. go over the cutting option again so I was explaining you get a basic shape and put it where you want to cover and then you change the color to the gray lines the whole option there next to the red and then the third step is to press the group button is that right? That's correct. Exactly. And I was saying that this is a little bit more tricky, so I'm happy to go through a couple more times with like simpler objects. Sure. Okay. Yeah. คุณอาจารย์ Terrence จะทำตัวอย่างอีกรอบหนึ่งให้ดูก็ได้ครับ Thank you. So we have 2 objects here. Okay, no more lion, no more elephant. We have a cube and a cylinder, right? Let's say we want to create a cube that has a hollow center. How do you think we can do it? Does anyone have any suggestions what they can do? ลองบอกได้ไหมครับว่าเราจะทำมันยังไงได้เรามีกล่อง1 กล่องกับเรามีคิ้วกล่องสี่เหลี่ยมกับมีไอ้ซิลินเดอร์นะครับแล้วเราจะทำยังไงต่อครับคุณครูท่านไหนบอกได้ไหมครับ so yeah คุณ Terrence ถามว่าถ้าอยากจะมีแบบสถานที่ว่างอยู่ในสี่เหลี่ยมทำยังไงดี like a big hole if you want to have a big hole in the cube ทำยังไงดีหลอดถ้าอยากจะมีหลอดอยู่ภายในสี่เหลี่ยมทำยังไงเราก็ต้องเอาหลอดไปวางไว้ในสี่เหลี่ยมใช่ไหม you have to put the cylinder into the cube right so but we have to resize bigger resize to cover right That's right. So how do I put
cube in the, how do I put the cylinder in the cube? Right in the center, right? Instead of trying to figure out, it's so hard to put, I can select both, align, center. ก็เลือกที่กรุ๊ปนะครับแล้วไปที่อะไรแล้วก็เลือกกึ่งกลางนะครับเลือกที่กรุ๊ปก่อนแล้วไปที่อะไรนะครับแล้วไปที่กึ่งกลางนะครับมันก็จะไปอยู่ตรงกลางพอดีครับ Now what I'll do is then, as Kutong and Mark mentioned, I will click the cylinder, change it to a hole. แล้วก็ไปที่ change to a hole นะครับเปลี่ยนให้มันเป็นหลุมครับเป็นรู Changing to a hole means that it will be the negative. It's a negative, and then I select both, and I click on group. แล้วก็กดปุ่ม group ครับ Now, if I 3D print this, I will 3D print a single cube with a hole in the middle. See? You can even see the อันนี้คือการเจาะครับอันนี้คือการทำให้มันเป็นมีรูอยู่ตรงกลางครับ I can even create a second hole along the other side of the cube. Let's see about how I can do this. อันนี้อาจารย์จะทำรูตรงกลางครับ I'll rotate the cube. Change the dimensions to 5. Oh, no. ปรับขนาด Then I select both and I try to align them again. แล้วไว้ตรงกลาง After I align, I realize that now my rod is in the middle of the cube. I click on this, change it to a hole. เปลี่ยนให้มันเป็นรูนะครับแล้วกดปุ่มให้มันเป็นรูแล้วก็ครอบอีกรอบหนึ่ง Select all and then group it again. แล้วก็จัดกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง And now my cube has 2 holes. ตอนนี้ก็จะมีรูอยู่2รูแล้วครับอันนี้คือเครื่องมือสุดท้ายนะครับเครื่องมือการเจาะนี่นะครับ The hole at the square. Okay. Does anyone have any questions? It might be challenging because this is a 3D representation, whereas most of us only think of designing in 2 dimensions. So this is when it's very common to face a steep learning curve, but once you are more comfortable with it, you realize it's a very powerful design tool. ก็เดี๋ยวถ้าเราเชี่ยวชาญแล้วเราเก่งแล้วเราก็จะรู้นะครับมันเป็นเครื่องมือที่มันมีประสิทธิภาพครับเป็นเครื่องมือที่มันสามารถใช้ได้หลากหลายครับ Okay, so those are some basic functions of TinkerCAD. You can also sorry. เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับของ TinkerCAD นะครับนี่เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยนะครับ You can also pick different items from the site. For example, apart from animals, you can even pick things like Christmas tree. So students can design how high they want the Christmas tree to be, for example. And if they want to put presents around the Christmas tree, they can put presents around the Christmas tree and then put them around. Okay. So TinkerCAD has those functionalities. Now, what I will be talking about for the next around half an hour to
have time to create a flag. Okay, so now I'm going to ask everyone's to do some basic design in TinkerCAD, right? I have created a Singapore flag, right? มีธงชาติ And สิงคโปร์ให้ครับ because I'm from Singapore, I created a Singapore flag. So my challenge for everyone is to create a Thai flag using TinkerCAD. Okay, I'm going to show you my Singapore flag. And then my challenge is for everyone to create a flag of Thailand in TinkerCAD. Okay, I am going to show you my Singapore flag that you can actually rotate. อาจารย์จะให้เราดูธงชาติสิงคโปร์เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราเนี่ยทำธงชาติของประเทศไทยเรานะครับ Okay, here's my Singapore flag. Now I will give you the dimensions of the Thai flag, and I'm going to challenge everyone to spend maybe the next 10 minutes designing your own flag. Right? It doesn't have to be of Thailand. This is just a suggestion. If you want to design something else, you can do that too. But I think after this, maybe we can have 1 or 2 people share their creations using TinkerCAD before we move on to the next part of the workshop. 10 minutes for creating a flag, any flag or just only Thai flag. Any flag. Okay. Any flag. Or Any anything flag or else. any object, right? เดี๋ยวอาจารย์ So จะให้เวลาเรา10 นาทีนะครับในการออกแบบนะครับในการออกแบบธงชาติจะเอาเป็นธงชาติไทยก็ได้หรือว่าจะธงชาติอื่นๆหรือจะเอาเป็นสิ่งของอื่นๆก็ได้นะครับอาจารย์ก็ใช้เวลา10 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะขอสุ่มนะครับสักท่าน2 ท่านมาดูว่าเราออกแบบผลงานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ10 นาทีนะครับ Yep. If they want to create a half lion and half elephant, that is okay also. But I think we'll spend maybe the next 5 to 10 minutes creating and then a few minutes for a sharing. จะทำแบบช้างที่ตัดหัวเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับช้างตัดหัวแล้วก็สิงโตตัดหางอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ได้นะครับอาจารย์บอกว่าไม่ได้ที่เราเรียนมาเมื่อกี้สามารถทำได้ครับเดี๋ยวเรามาแชร์กันครับประมาณ10 นาทีครับ I can give everyone till 12:20. Sorry, 11:20. So that's around 6 minutes to play around, and then a few minutes for sharing. One participant that can we add the conversations or can we add the word the conversation to like a dialogue? Yes. Give me a moment. Give me one. Hello, Mr. Terence. Can I ask about put the text on the area? Okay, I will now share how to put the text on the area. For those people who are busy designing their own TinkerCAD creations, you don't really need to listen to this. But for those of you who want to know how to put the text onto the area, this is how to do it. อาจารย์จะสอนวิธีการใส่ข้อความนะครับในพื้นที่ที่ว่างๆนี่นะครับเราใส่พื้นที่ยังไงนะครับ One of the basic shapes is this logo called text. text When I กด drag ที่ it ปุ่ม in, text ครับ when I drag it in, I can change the language. I can change the words that appear. For example, if I want to say Singapore. Can it be Thai? Good question. Let me see if I can do Mandarin. If you can do Mandarin, it's likely that you can do Thai. You can. So yes, I think you can do Thai. Wow. Then after that, I can drag it around. And I can treat the words as I would any shape. I can make it bigger, smaller. I can change the width. I can change the height.
ข้อความใส่ได้นะครับ อาจารย์ครับ แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับเนาะไม่มีภาษาไทย มีภาษาจีน มีภาษาอังกฤษ Yeah, I can raise it off the plane. I can put it on my flag. I can do whatever I want to do with it. ครูจะลองทำด้วยก็ได้นะครับคุณครูจะทำเป็นธงชาติแล้วจะบอกว่า Thai flag สมมุตินะครับ Thai flag หรือว่า Thai national flag อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในธงชาติเลยก็ได้นะครับคุณครูจะใส่ Sorry, light on ครับ sorry, Mr. Lance. I would like to ask about some block either have the border. Can I change the border in the white tone? Good question. I don't think we can do that. Yeah. But the borders, if you intend to 3D print it, the borders will not appear as black. The borders will only appear on the screen. But I don't think you can change the border color. อาจารย์ถามถึงการเปลี่ยนสีขอบใช่ไหมครับ การเปลี่ยนสีของขอบ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ การเปลี่ยนสีของขอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ แต่ว่าเวลาปริ้นออกมาแล้วเนี่ย สีของขอบมันก็จะไม่มีใช่ไหมครับ อาจารย์ถามถึงการเปลี่ยนสีขอบนะครับ ตอนนี้โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าอาจารย์น่าจะทำกันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มา3 นาที 4 นาทีแล้วนะครับ อาจารย์หลายท่านน่าจะทำกันแล้วนะครับ น่าจะลองทำกันแล้ว เดี๋ยวเอาผลงานของอาจารย์นะครับ ผลงานของคุณครูนะครับ มาแชร์กันนะครับ Can we add Can I put other image? Okay. ได้ไหม Import. No, that's import 3D files. Send to. Let's try. Okay. Let's say you want to import a shape. I choose a file. I choose. No, it has to be a 3D file. Let me see. Create shapes. Shape generator. Currently, they only accept SVG files, so I'll type up. อันนี้ครูยักษ์ถามนะครับ ว่าเราเอารูปจากข้างนอกเข้ามาได้ไหมนะครับเอารูปจากข้างนอกเนี่ยเอาเข้ามาได้ไหมนะครับ แต่เมื่อกี้อาจารย์เข้าไปดูแล้วจะเป็นรูปเฉพาะ 3D เท่านั้นนะครับ Let's see. Image generator. No. อาจารย์ท่านอื่นคุณครูท่านอื่นที่กำลัง Okay, รอ this is อยู่นะครับ advanced. This is advanced. I will email Mark and the team after that, and then I'll follow up with the email because I do not know the answer offhand. I do not know the answer, unfortunately. อันนี้ I มันเป็น think it's possible. Yeah, but we'll see. อันนี้มันเป็นระดับที่ advanced ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะติดต่อทางทีมงานไปนะครับว่ามีวิธีการไหนบ้างที่นำรูปเข้าสู่ในการทำงานนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์จะค้นหาคำตอบให้เรานะครับ ไม่แน่ใจอาจจะติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะมาไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คืออย่างนี้หมายถึงว่าบางทีเราจะเอาเหมือนโลโก้นั่นแหละที่ไม่ใช่ 2D อะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกแหละว่าอย่างเช่นบางธงชาติเนี้ยเราหาที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงครับผมคือต้องการเอาอิมเมจตัวนั้นมาแปะก็ให้มันเหมือนแบบเสมือนธงชาติจริงครับผม
เมื่อกี้ผมเห็นปุ่มที่มันให้พิมพ์อะเราพิมพ์ได้ไหมปุ่มที่เราให้พิมพ์ search หาได้ไหมเหมือนที่อาจารย์ search หาเมื่อกี้ gift gift เมื่อกี้ถ้าเราจะ search ไปแบบว่าสิงคโปร์ flag อย่างเงี้ยได้ไหมครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวลิงก์ตัวนั้น ไม่มี object สิ่งนั้น อืมแต่กดไปได้ใช่ไหมครับครูเกียก ค้นหาได้แต่ว่า ค้นหา ไม่ ได้ แต่ว่าไม่เจอสิ่งที่ต้องการอะไรเงี้ย อ๋อ อย่างเช่นโลโก้บางธงชาติอย่างเงี้ยครับผม อืมโอเค เดี๋ยวอาจารย์เขาจะหาคำตอบให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์เขายังบอกหาไม่ได้ Okay, I wonder if anyone can want to share what they've been working on. I think we can learn from each other. There's a lot that we can learn from each other. So I'd like to invite anyone to share their designs. ตอนนี้อาจารย์ท่านไหนเสร็จแล้วบ้างครับ ต้องการอยากแชร์ผลงานของตัวเอง อยากโชว์รูปภาพสวยๆอยากแชร์ 3D ครูเกียกเสร็จแล้วนะครับครูเกียกเสร็จแล้วแอดมินให้ครูเกียกแชร์งานของตัวเองหน่อยนะครับ ได้ครับผม ครู I เกียก think แชร์ได้เลย Gat has finished. Yeah, Get had finished. He would like to share his work. Sorry, how did not share? Oh, all right, okay. Yeah, please go ahead. Yes, I think it is from the Spain, but in the really the Spain flag it had an emblem, but I try to about the search engine on the emblem, this emblem for the Spain flag. คุณเกียก I see. คุณเกียก Okay. คุณเกียก Yes. ลากมาวางได้ไหมถ้าเราลากมาวางเฉยๆได้ไหม No, ไม่ cannot, ได้ copy มาวางก็ไม่ได้เหรอ cannot. It about the issue the 2D and 3D it cannot. Now it's a PNG file. PNG Yes. is not allowed. PNG Yes. is not allowed to cooperate in this. So it's 2D or 3D only, right? Okay. Thank you. Okay, thank you. Awesome. I have one too. I'm happy to share. Mr. Marcus, please. Mr. Mark. Okay. ผมพยายามทำธงชาติสหรัฐอเมริกาแต่ว่าไม่เลือกไม่ฉลาดเท่าไหร่เพราะว่ามีดาว50ตัวน่าจะใช้เวลา2 ชั่วโมง ดูพี่เขตได้ไหมดูพี่เขตถ้าเราดูพี่เขตทีละ10อย่างนี้ได้ไหมครับถ้าทำแล้ว10น่าจะได้นะครับเนาะ10 ดวงให้เราดูพี่เขต Yeah, I told them, Terrence, I'm not the smartest guy in the world because I chose a flag that has 50 stars on it. It would have taken all day to do. So my bad on that one. But I was trying to make the American flag. Yep, I think you can. I think someone was saying also the duplicate function is a great tool to use. So if you click on a star, you duplicate, drag it, and then the new duplicated image you duplicate again and again. The change will be duplicated. It's hard for me to explain. You click duplicate, right? Yeah, duplicate. And then you click the duplicated file and move it. Oh. Need to zoom in more, I think. Probably easier. Okay. And then duplicate. Yeah, then you click on the new file that you just duplicated. And you Control D again. Control D. Oh, okay. So let me choose the new one here. Duplicate. And then choose the new one. And then Control D. I think I did it wrong, but. No, but okay. Maybe I'll give I can show again. And I'll try because this is actually hard to describe also. Yeah. Let's see if I can do it.
I want to go and let's say I want to have 50 stars in rows. Okay, how will I do it? Basic shapes. Drag a star in. จะสร้างดาวให้เรา50 ดวงนะครับ วิธีการสร้างไงเลือกรูปร่างมา1 อันนะครับ รูปร่างที่เราจะสร้าง Duplicate. Drag it. กด duplicate A new file. Duplicate again and again and again and again, and then you get a row of stars. อืม Oh. Again. Duplicate. Duplicate. The duplicated file is on the old one. You drag the new one. You drag it. Let The go new and then- file. Duplicate. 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 Ah. Well, I guess I could have done it if I had known. No, but it's tricky. The duplicating thing took me a while to. So yeah. I mean, it's common. This is a common thing that I was grappling with when I first learned TinkerCAD as well. Sure. This would be really fun for teachers and for students yeah I during think so computer time. I think the kids, I think the students would learn much faster than the teachers, just how kids are with technology, being able to find out all the different functions and how to do things. So. ใช่ One ผมเห็นด้วยครับ นักเรียนสมัยนี้เขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเร็วกว่าครูซะอีกครับ เด็กจะชอบครับอันนี้ครับ It seems like we have another participants teacher advisor สน I can see his name. Oh, Yeah, he has shown in the chat box. Could you please share your work on the screen? Color pair. Okay. ค่ะทำจาก iPad ค่ะ แชร์เลยครับ แชร์บนสกรีนเลยครับ อ๋อไม่สะดวกค่ะพอดีไม่สะดวกค่ะ อ๋อที่ชื่อทำจาก iPad นี่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะอ๋อโอเคครับสวยมากเลยครับอาจารย์ทำสิงโตกับธงชาติไทยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะครับ มันจะยากหน่อย ขบ มั คุณ นจะไม่ ครับ เหมือนในคอมพิวเตอร์ค่ะแชร์ประสบการณ์กันค่ะขอบคุณค่ะ Okay she's inconvenient no worries. Yeah, no worries. Anyway, I was thinking I can spend the last half an hour going through a lesson on how actually what our staff at AdMaker use TinkerCAD when we are interacting with students to deliver workshops. ก็อีกครึ่งชั่วโมงที่เหลือนี้อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับวิธีการนำไปใช้กับนักเรียนนะครับวิธีการที่เราจะไปใช้กับนักเรียนบูรณาการในห้องเรียนของเราใช้ยังไงครับ Okay. TinkerCAD is a powerful tool for students to create their own landscapes and cities. เราสามารถสร้างนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ของเราเนี่ยครับได้นะครับGreen City ก็คือเมืองสีเขียวอาจารย์จะสอนการออกแบบเมืองสีเขียวซึ่งเป็นของตัวเราเองเลยนะครับ In this example, students will need to create their own green city using different objects that have been provided to them. นักเรียนก็จะได้สร้างเมืองนะครับสร้างเมืองโดยที่เรามีอุปกรณ์นะครับมีสิ่งของต่างๆให้กับนักเรียนแล้วเนี่ยครับแล้วนักเรียนก็ต้องมีวิธีการเนี่ยมาจัดวางนะครับเอามาจัดวางให้เป็นเมืองสีเขียวครับ We start off by giving students a bit of background as to what a green city is. เราต้องให้เรียนรู้ก่อนว่า Green City คืออะไรนะครับเมืองสีเขียวนี่คืออะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ For example, a green city kind of emphasizes environmental sustainability as well as reducing greenhouse gases. ก็จะเป็นเมืองที่มีความยั่งยืนนะครับเมืองที่มีความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่ช่วยลดผลกระทบต่อโลกนะครับแล้วก็เป็นการช่วยลดการปล่อยแก๊สภาวะเรือนกระจกครับ We can also give students examples of
elements or examples of ways that cities around the world have started becoming more green. เราก็สามารถให้ตัวอย่างเมืองต่างๆที่เป็นเมืองสีเขียวนะครับจากทั่วทุกโลกทั่วทุกมุมโลกเลยได้เลยนะครับอย่างนี้อาจารย์เขายกตัวอย่างของกรุงเทพมาอย่างเงี้ยครับ So over here I have taken a couple of examples from Bangkok, Benjakitipak, I hope I've pronounced that right, as well as Chao Phraya Sky Park, to illustrate how Bangkok is becoming more green. ก็จะเป็น2-3ที่จากกรุงเทพนะครับที่กำลังจะกลายเป็นเมืองนะครับที่กำลังจะกลายเป็นเมืองสีเขียวครับ There are also more examples from Singapore. For example, having pedestrian-friendly sidewalks, which feature walking, cycling paths, as well as bike lanes. ครับการจะเป็นเมืองสีเขียวเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องมีทางเดินที่เป็นมิตรนะครับทางเดินที่เป็นมิตรให้กับผู้ที่เดินเท้าอะครับที่จะต้องมีทางเดินนะครับทางเดินอยู่แล้วก็ทางปั่นจักรยานนะครับที่อยู่ขนานนะครับขนาดระหว่างถนนเลยอะครับก็ต้องมีสองช่องนะครับก็เป็นช่องทางเดินแล้วก็ช่องปั่นจักรยานนะครับแล้วก็ต้องมี dedicated bike lane นะครับก็ต้องมีการสร้างนะครับเลนจักรยานบนถนนให้ด้วยนะครับมีที่ปั่นจักรยานบนถนนให้ด้วยครับโอเค There are also other examples that we have on this slide. I'm not going to go through in detail, but they give students more examples of what a green city could look like. Next, for older students, we can even ask them to do some online research on green cities around the world. คุณครูสามารถให้นักเรียนไปศึกษาได้นะครับเกี่ยวกับเมืองสีเขียวนะครับของทั่วโลกเลยนะครับให้เรียนไปศึกษาได้นะครับ Finally, this is our task for the students. They are playing the role of city planners and they need to use TinkerCAD to create their own green city. แล้วก็เราจะต้องมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับให้นักเรียนเป็นผู้วางแผนนะครับเป็นผู้วางแผนเกี่ยวกับการออกแบบนะครับการออกแบบเมืองสีเขียวนะครับ I have just pasted the link to this TinkerCAD. And what is great about TinkerCAD is you can share these what you have created freely amongst your students to explore and to create. When you click on the link, sorry, Kutong. Okay, you first. Oh no, when you click on the link, it will bring you to this TinkerCAD page link. And then all you need to do is click on copy and tinker. อาจารย์ส่งลิงก์ให้เรานะครับตอนนี้เราก็คลิกไปเลยนะครับไองานตัวนี้เราสามารถให้เรียนเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาให้นักเรียนทำได้เลยนะครับพอเราเข้าไปปุ๊บแล้วนะครับจะเจอหน้าจอนี้นะครับแล้วก็คลิกที่ copy and tinker นี่เลยนะครับ When I click on copy and tinker, it automatically creates a copy in my own account, which I can remix and which I can edit as I feel fit. พอเรากดเข้ามาแล้วเราก็สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับในเครื่องมือที่เขาให้มานี่นะครับเราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ By the way, if you see your shapes having a red outline above them, around them, it means that TinkerCAD is still loading. So you shouldn't touch them unless else you'll get an error message. So in this case, my lampposts are still loading. เราจะเห็นว่ามันกำลังโหลดอยู่ข้างใต้เห็นไหมครับตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เราต้องรอก่อนนะครับรอให้มันดาวน์โหลดก่อนนะครับ Okay, so there are a few features on this design. We have solar panels. We have a windmill, a wind farm. We have a road, lights, a car, trees, as well as apartment buildings. เราจะเห็นได้ว่าในนี้มีทั้งกังหันลมนะครับมีทั้งแผงโซล่านะครับมีทั้งอาคารนะครับ
มีรถเนี่ยมีถนนมีอะไร มาแคปหน้าจอให้หน่อยดิแคปไม่ได้ So just now when I was playing around with this copy, what I did was I tried to wait till it loads. Oh, sorry, it's not this. Never mind, it's okay. I'll redo it here. So what I wanted to do was some students, for example, may want to create a river around the city, right? And build their city around the river. So what I did was you can create your own shape by creating, I can draw what looks like a river. And let's say I want to make it a little bit fatter. Make my river a little fat, like Chao Phraya. Right, many cities around the world are built around rivers. And then I click on done. And then I have a small river. Let's say I want to make it bigger and I want to make it fatter. ตอนนี้อาจารย์สอนเราสร้างเพิ่มเติมนะครับโดยการสร้างแม่น้ำนะครับตอนนี้อาจารย์จะจำลองว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ So I can build a river that goes around my city. And I can make the road higher so that it goes on top of the river. Like how many cities are gradually building their roads on top of water features and rivers. พออาจารย์สร้างแม่น้ำเสร็จแล้วอาจารย์ก็ยกนะครับยกถนนให้มันสูงขึ้นนะครับยกถนนให้มันสูงขึ้นกว่าแม่น้ำครับ But there's a couple of things wrong. Firstly, my The car car. is under the road, so I need to bring it on top too. Secondly, my bridge doesn't have little things to support it, so I can search for bridge. I realize there are these supports, so I can drag them in, and they go under my bridge. I can copy and put it at the other end. Then I will make my river a little less high, so that I can also lower my road. เมื่อกี้มันมีแต่สะพานไม่มีคานใช่ไหมครับตอนนี้อาจารย์ก็สร้างคานมารองรับให้ครับ Okay, so that's how I built my and students will often be more creative than this, so you'll be surprised what they can come up with. เด็กๆเขาก็จะมีจินตนาการนะครับในการออกแบบในการสร้างเองพอเด็กเขาทำแล้วปุ๊บครูเราเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ว่าเด็กเขาทำได้ดีครับอาจารย์ที่ถามลบขอบนี่ลบขอบตรงไหนเหรอครับลบขอบเส้นแม่น้ำเหรอครับอาจารย์ดวงกมลครับลบขอบนี่ลบขอบตรงไหนครับขอบเส้นนะคะขอบเส้นแม่น้ำอะค่ะอ๋อฉะนั้น can we delete the margins of the river bank can we Delete the mergings? yeah What do you mean by the mergings? As in the it means that design? the border Oh, can we no, because it's supposed to be a 3D design, right? So what you can do is you can make the height lower so that it's a very, very
very not a river that doesn't have a lot of height, but you can't delete the actual borders. Like I mentioned, TinkerCAD doesn't allow for the deletion of borders because the main reason why TinkerCAD was designed is to create 3D models. So the borders are necessary to outline the 3D models. The answer is if we print out as a PD printer, does it has the edge of the river, right? Correct. Can we see? All right. Thank you. ก็ Correct. ยังไงถ้าเราปริ้นมาเราก็ต้องเจอขอบอยู่ดีนะครับถ้าเราปริ้นมามันลบไม่ได้ครับขอบอะครับคุณครูครับ Right. ขอบคุณค่ะ No problem. Yeah. I can also create another road that runs along. Oh, sorry. I can create another road. Okay. And I want to rotate this road. Sorry. And do I? Sorry. Yeah, I can rotate this road to run perpendicularly and below the original road. So this helps students understand how it's like to be a city planner, because this is a very real job that city planners have to do. They have to understand how the roads can be built and things like that. Actually, this road is not perfectly. อันนี้ก็จะเป็นการสอนให้นักเรียนเป็นนักวิศวกรเป็นนักออกแบบนะครับเป็นนักวางแผนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะถ้านักเรียนสามารถออกแบบนี้ได้อย่างเงี้ยถนนแบบตัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าเขามีความคิดการคิดวิเคราะห์การคิดสร้างสรรค์อะไร So something like this, right? So there could be a road running below. I'm going to show you also some examples that other students have done. Not our students, but students that attempted a similar activity. อาจารย์จะให้ดูตัวอย่างของนักเรียนนะครับแต่ไม่ใช่นักเรียนของอาจารย์นะครับ In this example, a student has created a city with you see the central plaza in the middle with a fountain for people to gather. You see public utilities like a hospital, places of worship like a temple, buses, trees. So this is this student's representation of a green city. อันนี้ก็เป็นเมืองสีเขียวที่เรียนออกแบบเองนะครับก็จะมีมัสยิดมีน้ำพุตรงกลางอะไรเงี้ยครับมีม้านั่งให้กับผู้คนที่สามารถได้มารวมกันอะไรเงี้ยครับมารวมตัวกันได้อยู่ตรงนี้ครับ The student themselves they create themselves. Yep, they create this themselves. What grade are they in? I think this is quite middle. I would say middle school. Yeah, middle school to high school. Middle school is 12, 13. You mean secondary school, right? Yeah, secondary school. But the great thing is that they don't have to create from scratch. Anyone can access this because it's uploaded on TinkerCAD. And any of the files that upload on TinkerCAD, anyone can take them and reuse. It's like open source. ก็สิ่งของวัสดุต่างๆนี่ก็เอามาจาก TinkerCAD เลยนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับ Basic Shape เนี่ยครับก็เอามาทำได้เลยครับอันนี้เด็กก็ออกแบบกันเองนะครับ To make it as a group work or individual. I am not sure about this one. For us, when we did it in Singapore, we do it as group work. And we get the students to present. So it's not just about making the TinkerCAD,
it's also about presenting how it represents their vision of a green city. ที่โรงเรียนอาจารย์ให้เด็กทำเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ให้เด็กนำเสนอด้วยครับว่าแรงบันดาลใจในการทำงานเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจในการทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวิธีการนำเสนองานของเด็กๆด้วยอย่างเงี้ยครับ When the students are presenting, it's important. I don't have this in my main slide, but it's important to give them a structure on how the presentation should look like. So this is our structure for them. It's in English, but broadly we ask them to share the introduction, share some context and the design inspiration, the design elements of the clean energy city, the green city, challenges they are facing, as well as the conclusion. อันนี้ก็จะมีdialogue นะครับก็จะมีบทนะครับในการนำเสนอนะครับช่วงแรกก็จะเป็นการแนะนำตัวเองก่อนนะครับ introduce your team แนะนำทีมของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นการนำเสนอนะครับนำเสนอบริบทนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับ design inspiration นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับที่อาจารย์เขามอบหมายให้นักเรียนนะครับว่านักเรียนมีแรงบันดาลใจอย่างไงในการสร้างเมืองสีเขียวนะครับอันที่2นะครับส่วนอันที่3นี่นะครับ design elements ก็คือองค์ประกอบในการออกแบบนะครับองค์ประกอบในการออกแบบก็จะเป็นเกี่ยวกับการเน้นเลยนะครับเน้นในเรื่องขององค์ประกอบในการออกแบบหลักนะครับเกี่ยวกับเมืองสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นการวางสถานที่นะครับ placement การวางตำแหน่งของกังหันลมวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การวางแผงโซล่าอย่างเงี้ยวางตรงไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องของinfrastructural ก็คือเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับแล้วก็ต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงวางไว้ตรงนั้นนี่ครับทำไมเราต้องวางกังหันลมไว้ตรงนี้ทำไมเราต้องวางแผงโซล่าไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทำไมเราต้องวางโรงพยาบาลไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าให้เด็กต้องบอกด้วยนะครับแล้วก็ challenge ก็คือความท้าทายนะครับในระหว่างที่เด็กออกแบบนะครับเด็กสร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ยเด็กเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเด็กแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นส่วน conclusion ก็คือการสรุปนะครับให้เรียนสรุปว่าเพราะอะไรเมืองที่เรียนสร้างเนี่ยถึงเป็นเมืองที่มีการออกแบบไว้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายอาจารย์ก็จะเปิดโอกาสให้เพื่อนpeer feedback ก็คือการถามตอบนี่ครับก็ให้เพื่อนได้มีการถามแล้วก็มีการตอบThat's all. Thank you. So this is one example. I'm going to show a second example. So this example is a little bit different. The student has obviously had more greenery. There's more forest area. You can see there's a wind farm. อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นแบบมีป่าไม้มีอะไรครับแล้วก็มีกังหันลมครับกังหันลมในการผลิตไฟฟ้าครับMaybe he has problem with Wi-Fi connection Terence อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่2นะครับที่อาจารย์เขาให้เราดูตรงนี้นะครับ But he got stuck with that. Wow, it's amazing. ครูเกียกต้องเอาไปสอนแล้วเนี่ยน่าจะหลุดนะครับพ่อจ๋าเอามาแล้วครับมาแล้วครับโอเคค่ะ I'm so sorry. My Wi-Fi is just not great today, but yeah, good thing I'm back. Did anyone see? Did I manage to show this before I disconnected? Yep. Okay. Yeah. So this is another example of what students managed to do. So it involves, like I said, a wind farm
there is a river running through the city, and there is also a forested area similar to the park that I mentioned just now, right? Benjakiti Park is similar. It's a forested area within urbanization. So the students were trying to represent that in this area as well. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมืองที่เรียนออกแบบก็จะมีป่านะครับมีป่ามีแม่น้ำไหลเข้าสู่เมืองนะครับมีฟาร์มมีวินมิลมีเครื่องกังหันเนี่ยครับกังหันผลิตไฟฟ้าอย่างนี้ครับคือจะเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองที่เป็นกรีนซิตี้ของจริงเลยครับเป็นเมืองสีเขียวเนี่ยครับที่เขาออกแบบมาบนข้อจำกัดที่ให้ว่าต้องทำแบบเป็นเมืองสีเขียวนะเนี่ยครับ Karen, I have a question on TinkerCAD, the specs, right? Yes. About the yeah. Sorry, Mr. Karen, about the spec for the TinkerCAD, because some OS, the specification computer is had many about the render or the graphics. Great question. Compared to other 3D design and simulation products, the specs for TinkerCAD are not high. So compared to say Autodesk, say 360 Fusion, right? That requires higher specs. TinkerCAD, I have just pasted the specs for TinkerCAD. And then you can take a look at that, right? For me, I'm using a MacBook that I bought maybe 1 year ago, so it works well. But I'm not sure whether it will work for if you have a Chromebook, for example, it should work on a Chromebook. It will work on a Chromebook. อาจารย์ยักษ์ถามเกี่ยวกับสเปคใช่ไหมครับว่าการทำงานนะครับของTinkerCAD เนี่ยเหมาะสมกับเครื่องประเภทไหนใช่ไหมครับครับก็อาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ได้ใช้ความจุเยอะใช่ไหมครับใช้กับ Google Chrome ก็ได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์ใช้มาปีกว่าๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของอาจารย์เป็น Mac เนาะ อาจารย์เป็น MacBook แต่ของเราก็ได้ครับไม่มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาครับ It's necessary to the student to access the internet to access to register via email for every student. So each student will need to register an account, and the way they can do so is okay, let's say I log out, right? I'm going to log out of my จำเป็นต้องสมัครนะครับคุณครูครับคุณครูปาริชมนครับเด็กๆทุกคนจะต้องสมัครอีเมลนะครับจะต้องสมัครเป็นของตัวเองเลยนะครับคุณครูครับ Let's say I'm logging out of my TinkerCAD and I want my students to actually sign up for an account, right? We don't have enough time to cover this, but if you're going to use this with your students, I recommend you sign up for a educator account, right? So if you're a student, you will click students will click here, students join a class. So they'll be joining a class. As an educator, as a teacher, you can create an educator account where you can actually, it's like Google Classroom. You can invite students to all work on the same project, and then they can share with their friends. But students themselves will need to join a class, right? So, and then they can type in a code. Yeah. So I don't think they'll need to create an account. I don't think they'll need to use their email addresses. ก็เราสามารถสั่งงานนักเรียนถ้าเราเป็นครูเราก็ขึ้นกดปุ่มสีฟ้าข้างบนเป็นครูเป็น educator นี่ครับถ้าเป็นนักเรียนเขาก็จะกดปุ่มสีเขียวใช่ไหมครับแล้วคุณครูก็สามารถสั่งงานผ่านทางGoogle Classroom ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ So you still might have to experiment a little with your students, right? When you create an educator account, you will be able to create classes, create a new class. เราสามารถสร้างห้องเรียน Parents' class, let's say 6th grade,
and then let's say social studies. When I click create class, I will be able to see the, hang on, the class link is here. And I'll give this link to my students. So we Okay. can share this link through the another application, right? Yep, that's right. So you can copy this class link, and let's say I am a student, right? And my teacher gives this class link to me. What I can do is on TinkerCAD website, I will have to click on sign up, students join a class, and then paste the class code, go to my class. Oh, could not find the class. Yeah. I'm not sure why it's not working, but yeah, so that's generally how it works. I think you have to experiment more, but we don't have enough time today to go into details of how to get students into your classes and everything. But I would love to hear from you guys if you manage to do it. And what I can do is after today, I will have two things to share. One is about pasting of images in TinkerCAD. The other one is more information about how to use it with your own students, meaning how to get your students to join a class. So I'll put that in my email. Okay. I think the last thing I wanted to share is on our if you like to see more resources and more lesson plans that use software like TinkerCAD as well as other technology, you can go to AppMaker's free website, edforteachers.com, where you will be able to download other resources and lesson plans. วันนี้อาจารย์บอกชี้ช่องทางให้เรานะครับว่าเราอยากได้แผนการสอนนะครับแผนการสอนหรือว่าสื่อต่างๆนะครับเครื่องมือต่างๆที่ดีเนี่ยครับก็คุณครูเข้าไปที่นี่นะครับ edforteachers.com นี้นะครับเนาะก็จะมีแผนการสอนอะไรมีให้เรานะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับอาจารย์ก็เข้าไปแล้ว can be download right can be download all lesson plan. Yeah, all the lesson plans can be downloaded, and all lesson plans come with resources that you'll need, such as the PowerPoint slide deck, the lesson plan, as well as any code. Currently, we are uploading one lesson for TinkerCAD by the end of this month. The other lesson plans involve software such as Canva, Google Earth, and other free software. I have pasted the URL to this in the chat window, and I invite everyone to sign up for a free account and explore as well as give us feedback on how the lessons are like. ก็จะมีลิงก์นะครับลิงก์ให้นะครับก็จะกดลิงก์เข้าไปแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะไปดูได้แล้วสามารถให้ฟีดแบ็กได้ด้วยนะครับว่าlesson เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับบทเรียนนี้มันเป็นยังไงบ้างเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราสามารถให้ฟีดแบ็กได้ด้วยนะครับครับแล้วก็คุณมาร์คมีคำแนะนำด้วยเว็บไซต์นี้จะเกี่ยวข้องกับควิซของเราสุดท้ายสำหรับครูคลับนี้มีคำถามหนึ่งสำหรับเว็บไซต์นี้แล้วก็ลงทะเบียน account ด้วยครับคำถามของเรามี5คำถามใช่ไหมครับคุณมาร์คครับมี5ข้อค่ะ5ข้อนะครับมี5ข้อนะคะครับ Okay, thank you so much. Does anyone have any final questions about TinkerCAD? คุณครูท่านไหนมีคำถามไหมครับเกี่ยวกับ TinkerCAD ครับตอนนี้เป็นช่วงของGPIF แล้วนะครับมีการถามการตอบครับ Okay, thank you for the question about how to the limitation or the creating the design. Thank you. อาจารย์ตอบไปแล้วนะครับไม่มีลิมิตนะครับสามารถใช้ได้นะครับได้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่ามีลิมิตนะครับในการออกแบบงานหลายๆชิ้นงานได้เลยนะครับอาจารย์ท่านไหนมีคำถามไหมครับถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับ TinkerCAD ที่เรายังไม่เข้าใจที่เรายังแบบThat's it. โอเคก็ครับ
น่าจะดีเป็นประโยชน์นะครับอาจารย์ก็เอาไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับเนาะในหลายวิชาเลยภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้หมดเลย is involved any field right in many subject that we can apply in our classroom You mean for especially TinkerCAD? in this application especially in science subject right For science subjects, I have also included a couple of other examples of how teachers can use it for, say, English. For example, students can create these word puzzles, right? And they can create it in 3 dimensions. So that's how English teachers have used it. And then, of course, 3D printing. They can 3D print different models. Yeah. The last bit I have, which I didn't have time to share in detail, is for math, where teachers can use it to teach about volume. Yeah. you have question is it automatically save itself Yes. Yes, it automatically saves. You don't need to save it. It will automatically save like Google Docs. ได้ครับครูครับมันจัดเก็บให้อัตโนมัติเลยครับครูครับครูดวงกมลครับ เราไม่ต้องเซฟก็ได้ครับมันจะเซฟให้เราเลยครับเหมือนแคนวาเหมือนอะไรอย่างนี้เลยครับก็คือทำปุ๊บมันก็เซฟให้เราได้เลยครับผมขอบคุณครับคุณครูท่านไหนมีคำถามอีกไหมครับ Yeah, I have pasted these other examples of how teachers can use it in their lessons within these slides that I will be sharing with the team. Teachers you guys can go and take a look at it. In general, TinkerCAD can be used in a lot of different subjects. It's about what ideas you have, right? You can use it in math. This is an example for math that when you're teaching about volume, even things like angles, because you can rotate it to certain angles. English as used in the crossword puzzle here, and obviously science and engineering. ก็อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอาจจะเป็น word puzzle ก็ได้นะครับที่ยกขึ้นอย่างเงี้ยครับเป็นแบบเนี้ยเราจะให้เด็กเนี่ยหาคำศัพท์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบคณิตศาสตร์เมื่อกี้ครับก็เป็นแบบให้นักเรียนเนี่ยหาอัตราส่วนนะครับหาอัตราส่วนของปริมาณต่างๆนี่ครับในการทำสูตรทำขนมทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ครับให้เราบอกเด็กก็ได้ว่าเราจะต้องใส่อันนี้กี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วให้เด็กออกแบบแล้วก็นำเสนออย่างเงี้ยครับไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับOkay, I think that's I've come to the end of my segment. I will hand it back to the MCs, but thank you so much for welcoming having me here today. I mean, I love to share about what TinkerCAD can do to more teachers, and I am heartened by everyone's excitement. I hope that you can use it in your classrooms to generate interest, as well as prepare your students for these to use these skills, as they enter the workforce. มีครับอาจารย์ดวงกมลมีครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานส่งให้นะครับ yes อาจารย์รวมพร she said that marketing subject can be applied for modern trade locations or layout. Yeah. Correct. Yeah. Correct. Exactly. I think it's a lot resting on how creative teachers can be. Okay, I have to jump off first, but once again, thanks everyone for their support. I will share the resources with Mark and team, and then hopefully you'll be able to use them within your classroom. Okay, great. Thank you so much, Terrence. Okay, I'll drop off first. Okay. Have a great day. Thanks. You too. Thank you, Mr. Teles and Mr. Mark Cox. Thank you. Thank you. Thank you, Terrence. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. Have a nice day. Have a nice weekend and the long weekend. Thank you everyone. I hope to see everyone very soon.
Bye bye. Yes, thank Bye you. bye. Bye. All right, now back to me again, and this is the time of the end of our workshop. And today, I would like to give a big thank to Mr. Terence. He kind of rushed to have a class today, so that's why he just quick bye-bye for us. It's okay. And now with me again at the end of the workshop. And before we go to the link, ก่อนที่เราจะไปที่ลิงก์ข้อสอบนะคะ I would like to give big thanks for our translator today, Mr. Anek, and the Kun Mark to help us a lot in our workshop. And the Starfish education team for the supporting our workshop today. And for now, โค้ชท็อปพาร์ทขอสไลด์นิดนึงค่ะ Don't forget to follow us on the Facebook page, Starfish Academy and Starfish Lab website. And the most important is the ห้องพักครู on the Facebook, you can capture this picture and then you can join us next, and you can watch this video again in the next Wednesday in the ห้องพักครู okay, you can join us this website to not miss any event of our Starfish Academy. Okay, so and don't forget we will meet us with the ห้องพักครู activity every Saturday. Like next Saturday is Songkran, so we off for the Songkran activity, and then we will meet again on the 22nd April with the Unplugged Coding EP2, how to teaching unplugged without computer. อะไรนะครูตัวแม่จะแคร์คอมเพื่อนนะคะจะมีหัวข้อเด็ดๆเกี่ยวกับการสอนโคดดิ้งในสัปดาห์ที่วันเสาร์ที่22 เมษายนนะคะซึ่งวันสงกรานต์เราก็จะพักผ่อนเนาะให้ไปสนุกๆในวันหยุดของเราก่อนนะคะโอเคคุณท็อปขั้น next เลยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ QR code for the question and QR code for the test. Today we have only 5 items. มีแค่5 ข้อเองเท่านั้น but we have to pass 3 items. 3 ข้อก็ผ่านแล้วเนาะต้องทำ4 ข้อหรือ3 ข้อคะโค้ชจ๋าปกติที่วางไว้ก็คือ4แต่ถ้า3ก็ผ่านได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้พิเศษค่ะ Special Saturday 3 ข้อก็ผ่านแล้วแล้วก็แอบบอกนิดนึงว่า retest ได้ไม่จำกัด ถ้ายังไม่ผ่านก็ทำใหม่ได้นะคะแล้วก็จะได้เกียรติบัตรนะคะอยู่ใน in the website เนาะ in the workshop certificate แล้วก็so if you can capture the picture of the test, this one, the QR code of the test, and the coach going to send some link in the chat box and also in the Line group chat. Okay, this is the link. You can save this picture and use the link until 6 o'clock in the evening today นะคะถ้าใครไม่ว่างทำตอนนี้นะคะเก็บลิงก์เอาไว้เก็บ QR code เอาไว้แล้วก็ทำข้อสอบไม่เกิน 6 โมงเย็นของวันนี้นะคะรีเทสได้ทำจนกว่าจะผ่านเลยจ้า วันนี้พิเศษนะโค้ชเขาให้พิเศษ3 ข้อก็ผ่านแล้ว easy มากๆเลยเนาะโอเค and for now I think it's time to say goodbye. Hope everyone have fun for this workshop today and thank you for joining us and see you again with the Egg Maker. It's gonna be every month. Every month gonna see us with the Egg Maker. Okay, bye bye. Thank you all สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ ท่านใดที่ยังไม่ทันนะคะเดี๋ยว QR code กับลิงก์เราจะไปคุยกันอีกทีใน Open Chat นะคะใน Open Chat เลยเข้า Open Chat เลยทำซ้ำได้ค่ะมีคำถามภาษาอังกฤษขอบคุณมากนะคะวัน ข นี้ อบคุณค่ะแล้วมาสนุกกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับ ขอบ คุ คุ ณ ณ อ ครับ ลิสครับ สวัสดี ส ค่ะ วัสดีค่ะ คุณจ๋าผมส่งให้นะครับ ผมส่ง โอเค ให้ในใบ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เสาร์หน้าเราหยุด1 เสาร์นะคะ เจอกันเสาร์ถัดไปค่ะ เป็นลุมหรือแองเกอร์เลย